Nemai anui ’ngking sam dai rabe ne, Deuteronomy peruak 32 gene 34 kechangbe anui ’ngking wang dai gu lei. Tattibe video ge anui seu lu de lei, Tingwang ne Israelme zu daizeu ge ka'nggia mei. Israelme Egypt gene Canaan tatbe tingkum 40 tatwangbe ge, Israelme penui pichup du tat ’nsia mak, zaine penui gu net du kai ’nsia mak lei, zaine heka hemei tew yibe tew mak, cheu le du ’nra tew neu du tew mak lei, hebe anui seu lu de lei. Zaine daigum ze Mosabe kelei Joshuabe ne lei kedai mei, lei ra teleu gai mei be du anui tattibe video ge seu de lei. Nemai pa ’nda tew ze anui ’ngking tat dai rabe ne, Mosabe ne pa chai rabe suage, pe gu heleu aize Israelme leine baudime wangme suage ranglia gaibe anui ’ngking gu lei. Zai, pa chai rabe suage Israelme zu nâlangbe tew ze geteilia gaibe du anui ’ngking gu lei. Zai nâlangbe ge Mosabe ne Israelme leine zu, Israelme zat zat 12me zi hangkat hangkat zi kupat lu ze, Hera dagene hingnam kie gai ze ’nnam gaibe nâlangbe anui ’ngking gu lei. Hera sam aize ’ngking aize milung wangchangbe, zaine Hera ka'nggiabe, daizeu ge di meibe anui nemai gu video ge du anui seu dai gu lei. Zene haimena ’ngkingchube gene loibe kechangbe ’ngking ai dai laube haimena zu rang gai de lei. Pe peireige raw gaibe sam, Mosabe leu. 30, chidadege Israelme wangka'nduime leine geseube gene aipau leu gu samramme betun gaibe riâ chang ze Mosabe ne salia de lei. Deuteronomi peruak 32. Pedum 1, ’ngking gai lau, hei, tingsung kedibe ramme gau, dezai I samsa gu lei, zai kedeirei ne peize a mui gene samsapatbe ’ngking le lau. 2, peize a gu geteiliabe tingrui gum ze zaukeu lau, a samsa ze kezik gum ze peipat kai lau. Timpei ka'nchiapbe peireige ting kezin gaibe gum, zai reheuneu peireige lokat tingsim rui gaibe gum zeu. 3, Tingwang ji I ne rangba gai gu daseu, Tingwang ngeutew ’ndi gai lau. 4, chi tingchutum pe tâtew â I ’nsangsiak lei, pe gu ’mpuî ramme leine ze â ka'nzei daseu. Lungsangtewbe benai hemui helut gabe Hera, pelingtewbe benai ka'nzeibe ze â pa lei. 5, pe dage peling makbe tâ penui tew gai de lei. Penui dage heziak bambe ziemmena penui â pe name chang ta de lei. Penui â lietat tibe benai ka'ngkuibe rehei de lei. 6, aigumbe gene ningnui Tingwang je peirui mei, ningnui kemiebe benai ka'nningbe gabe ziemmename gau, pa ze ning peu, ningchu ka'ndampeu, ningchu ’ndam gai ze tei'nsapchu gaipeu mak mei. 7, ’nda gu tingnaimikpui ramme ze chî bam lau, rehei misonggabe gu tingkum ramme ning mi gai ni lau, ning peu je ’nneu lau, dezai pa ne ningchu teilia gu lei. Ning gu gechîngme dage ’mmat lau, dezai penui ne ningchu ranglia gu lei. 8, hulangbe Rapeu ne heramzat ramme je, zai penui heurâ hang peigaibe luage, ziemmename name je pa ne teichâm gaibe luage, pa ne Hera name bambe riak pie ze, zai ziemmename gu herai ramme teleu gai lei. 9, Tingwang gu hedam ze â pe gu ziemmename de lei, Jakobbe ze pe gu diepat kaibe hedam de lei. 10, pa ne pechu tingkangram gene, zai tingkangram gu ’ndulua tingkai guihim bambe gene ngaudau de lei. Pa ne pechu guâgit bam de lei. Pa ne pechu ning katinggeu de lei. Pa ne pechu pa kehungbe leine kai de lei. 11, kelie pechip tew ngai ze, zai bepoine peireige pe kan kelap rai rai bambe gum, Pe kan kehingpat ze, penui je pua ze, pe kan tuâ peireigene penui je pungbe gum. 12, Tingwang runne ne pechu kangngua de lei, zai hesangme ram gu Hera pe dage bam mak lei. 13, pa ne kedeirei gu peluakehube bâm ramme benai peireige kinrua ra pechu tew gai bei de lei, zai helu gene tewpatbe rachi pa teu de lei. Zai pa ne pechu tingchutum gene ’ngkuidui tup ra, zai chusang gene tauduipat ra tew gai bei de lei. 14, penui gu getum benai kemei ramme ne tungdui misongga pei lei. Penui dage meli, kemei ramme, zai kauruidung, zai dekuimeu yibe ramme benai wain yi ka'nteube ramme bam lei. 15, kane Jeshurun châ di de lei, zai pe pî kakesang de lei. Nang châ di de lei, nang heseudei di de lei, nang diluai bam di de lei. Chidadege pechu ka'ndampeu Hera je pa sâu gai ’ndi de lei, zai pe gu tewka'nringbe chutum ze pa ngau ’nna di de lei. 16, kêdabe hera ramme je pa hemimeu ra penui ne pechu hû ’nrak kai bei de lei. Ngau katenetbe tâtew ramme zene pa pe lumpum ra penui ne tew gai bei de lei. 17, penui ne hera makbe ramme, hera siabe ramme dage herâtewbe pei gai de lei. Hera karchibe ramme zuapat karchibe, zai ningnui peume ne mâdau de hingmakbe hera ramme zeu. 18, ningchu lungkeu gaibe tingchutum ze nang â ’nning katelam de lei, zai ningchu lungkeu gaibe Hera je nang â ’ngngai ’ndi de lei. 19, Tingwang ne chize ngau lu, zai chi ramme ngau gai lak ti de lei. Pe name ’mpeumi benai ’mpuimi ramme ne pe lumpum tew gai beibe ziegene. 20, zai pa ne rang ze, I ne penui dagene a zu tei'mbia ’ndu lei, penui ’ndaikau chang gai gu mei be I pie gu lei, penui â lungmâudibe rehei, lungsangtewbe gabe napoine ramme daseu. 21, hera makbe je I hemimeu ra penui ne achu tew'nrak kai bei de lei, penui gu heraluîtewbe ramme ne penui ne a lumpum tew gai bei de lei. Chigum ze heram zat makme je penui hemimeu ra I ne tew'nngai gai gu lei. 22, a lumpumbe zene hemi ’ntau gai bei daseu, zai chizene kechaime ram gechukbe riâ tau chang lei. Kedeirei zai chigene patbe leine rû'ngga ze, zai kedeiluahube pîkam ramme hemi ne ru lei. 23, zai kesiabe ramme I ne penui peireige kuachu gai gu lei, I ne a gu bai'mpitu ramme penui peireige ’mpat kai gu lei. 24, ka'nzeibe gene penui pum siakeu du lei, zai hemi taube kellumbe tat benai herarit kesiabe ne tew'ngga kam gai gu lei. Zai penui je ’nggi ra hekaune gîm ramme I ne lang gai gu lei, kedei ge liaruabe zat ’nchai getewbe benai zeu. 25, hela ge hiazutkie ne put zing bam ra tew gai gu, zai hekisiam ramme ge mi kehingbe bam gu, rehangpeu benai heleu'mpui, ’ngngiêne tungbe kau benai pe peî pûdibe kau ze tew'nsia gu lei. 26, I ne acheu ze sa gai bu lei, kedeu ’mbe penui je I ne kumtuâ rarip kai gu lei, ziemmename ruage penui je chî bam tâ de ra I ne tew gai gu lei, ze acheu zeu. 27, heteureime lumpum tew gai rabe je I hing mak nung lai zai, penui teureime ne ’nning mau gai mak ra penui ne, anui ba ne duî lu de lei, Tingwang ne airamme leine tew gai mak lei, acheu sa mak ra hanggeneu, ze kacheu de lei. 28, penui â geteilia gaibe gabe heram zat daseu, zai penui ge â mâ gechîbe ga lei. 29, penui kaningching lai zai â aize penui ’nningchi gu de lei, bechâng dezai penui dage wangchângrabe penui ’nningchi leu gu lei. 30, ’ndaigum ze hangkat ne changme je ’nsa ra, zai hangna ne chang kereume je guatuâchî ra lau. Penui je penui gu tingchutum ne zua gai, zai Tingwang ne penui je peipat kai le mak chai neu. 31, penui gu tingchutum â anui gu tingchutum gum mak daseu, anui teureime ’nsangne du chî lei. 32, penui gu grepchî riâ â Sodom gu grepchî riâ gene pat, zai Gomorra gu helu ramme gene wang lei. Penui gu grepchî ramme â tewchat rabe grepchî ramme lei, grepchî huâ ramme â kari tai lei. 33, penui gu wain â henêu ’nchai geteube, zai mechî neu ramme ’nchai kesiabe lei. 34, aize a dage kaigekua gai ze, a gu a heu gekua gaibe bâm ge kainam ting gai mak mei? 35, hekumtewbe benai peiruirabe â a gu lei, penui pî chailik ’nde rabe ting ge zeu. Penui je tew'nsia gai rabe mai â na di daseu, zai penui je tew'nsia gai rabe kelua ze wangmuî de lei. 36, Tingwang ne pe gume je samram ’nzei gai gu, zai pe guâ ka'ngguame peireige pa ngauka'nggiabe bam gu lei. Penui gu reziechibe â ga de lei be pa ngau dezai, zai kebang mei nune ripatlube kau mei be mî de ’nsakkaibe ga di dezai neu. 37, chidezai pa ne penui pe gu hera ramme ’ndaige la lau, penui ka'nseube tingchutum zeu. 38, penui herâtewbe peigaibe gu pechâtewbe, zai penui gu sakbe herâtewbe peipatbe sakpeu zeu. Peize penui ne zuachu ze ningnui je ’ngngabe lau? Peize penui ne ningnui je danggaihabe hang changbe lau ze acheu gu lei. 39, pie gai ni lau, chunage I zeu, I ze du pa de lei, zai achu sâu ze herâkedabe ga lei. I ne tewchat zaine, I ne tewka'nring lei. I ne tewzam zaine, I ne teleu ka'mmi lei, zai a ba gene ’nripatduibe kau mî de ga lei. 40, I a ba tinggîmbe huachu gai de lei, I ne deseu gai ze, betingbeta I ring bam daze. 41, I ne a gu hekie ha'nchiepuangbe kedau gai dizai â, zai samrambe bâm ge a ba ne chize herak kai dizai â, a teureime peireige I hekum lu gu, zai achu ngaugailakme je I rui gu de lei. 42, a gu bai'mpitu ramme ne hezai ne meneu ra I ne tew gai gu, zai a gu hiazutkie ne hemei tew kam du lei. Tewchat kai ’ndime zai benai kebangchangme zai gene besuitewme heteureime pei ramme gene patbe geneu ze kacheu de lei. 43, pe gu ziemmename benai hesuiyi ’nta lau, hei ningnui heram zat ramme gau, pe guâ ka'ngguame gu hezai pau pa ne rui daseu, zai pe teureime peireige pa ne hekum lu, zai pe gu ziemmename gu heram hangge desieyibe, zai kelunbe râtewbe tew gai daseu, kacheu de lei. 44, Mosabe wang lu, baudime geseube gene aipau leu gu samkie leine kiapat kai de lei, pa benai Nunbe na Joshuabe zene. Pe peireige raw gaibe sam, Mosabe ne geteiliabe nâlangbe ramme. 45, zai Mosabe aipau sam ramme Israelme leine dage salia kam gai lu dege. 46, pa ne penui je rang gai ze, Nemai ge ningnui peireige I sam ramme teihelak kaibe leine ningnui lungge kai le lau. Dezai chi ramme ningnui ne ningnui name je ranglia chî le ra hangge zeu. Chidezai aipau hingde gu samramme leine ’nting tei ze penui teichi le ra hangge zeu. 46, aize ningnui hangge mâ-peruanggabe mak daseu, kane aize ningnui gu keringbe de lei. Zai chigene ningnui heram ’nram le ra, Jordan kapat ze tatbe heram ge ningnui ringtie gu lei, kacheu de lei. 48, zai chipau mai gîmsing ge Tingwang ne Mosabe je rang gai ze, 49, aipau Abarim gu kedeilua, Nebo deilua, Jeriko gene kelambia Moabram ge bambe ge chu de zu lau, zai heram ’nram ra hangge Israelme je I ne peigaibe Kanaanram ze senpie gai ni lau. 50, zai nang chugaibe deilua gene chai de zu lau, zai ning sikina kau Aaronbe Hor deilua gene chai di ze, pe gu ziemmena dage bai herua gai ’ndibe gum ze, ning gu ziemmena dage peize bai herua gaibe zu lau. 51, Zin gu tingkangram ge Meribath Kades sungkling ge Israelme bau ruagene ningnui ne achu ’nning sia gai ’ndibe ziegeneu, Israelme ruage ningnui ne achu ka'nchibe hang riam gai ze hengeu tew makbe ziegeneu. 52, ning suage heram ze nang ngau gu lei, kane chilia Israelme je I ne peibe heram lungbe nang â gut ra mak lei, kacheu de lei. Deuteronomi peruak 33. Pe peireige raw gaibe sam, Israel zatme je Mosabe ne ’nnam gaibe. 1, aize Hera gu ziemmena Mosabe gu ’nnam, Israel name je pa chai rabe suage ’nnam gaibe de lei. 2, pa ne sa ze, Sinai gene Tingwang wang de lei, zai Seir gene anui peireige tingbapat de lei. Paran deilua gene pa ne pa ’mbi lerba pat kai de lei. Pa hezat ’mbia ge hemi tauben ze, ziemmena ka'nchime chang kereume ruagene pa â zuapat de lei. 3, eu lei, pe gu ziemmena je pa hung de lei, pe dage diepat ’nchi lube kau leine â pe ba ge bam de lei. Chigum ze ning pipâ ramme chai penui sui de lei, ning dagene teiliabe ngau lu zeu. 4, anui zatme heurâ hang yilangbe chang ze Mosabe ne anui je hingde peibe luage zeu. 5, chigum ze Jesurun ge Tingwang ne heguang chang di de lei, ziemmename gu besuitewme ze teiwang herua gaibe luage, zai Israelme kibau leine wang herua gaibe zeu. 6, peize Reubenbe chai mak ze ring bam lau, pe gu ziemmena ramme du peize gechâmne bam se lau. 7, zai Juda je pa ne aize sa gai de lei, ’Ngking gai lau, hei Tingwang gau, Judabe kuâ zeu, zai pe gu ziemmena dage pechu nguawang gai be lau, pe hangge ning ba ne ’nggi gai lau, zai pe teureime je ka'nggibe ge pechu ka'ngngapeu chang be lau, kacheu de lei. 8, zai Lebibe deu ge pa ne aize sa gai de lei, Lebibe je ning gu Thummim pei be lau, zai Urim ze nang ne ka'nchâme ziemmename je pei be lau. Masa ge nang ne kedaklube kau ze, Meriba gu sungkling ge nang kedaklube kau zeu. 9, pe pui benai pe peu je pa ne, I â penai je mâ hangge chak kai mak lei, kacheupeu zeu. Pe sikiname je pa â chî mak de lei, zai pe name je ’nning tinggeu mak de lei. Penui â ning sam ze reî ze, zai ning gu samhatkaibe tei daseu. 10, penui ne Jakobbe je ning gu hingde tewgaibe ramme geteilia gu, zai Israel je ning gu hingde geteilia gu lei. Penui ne ning masuage mâ perîmyibe kai gu, zai ning gu herâtewbe kaira ge rûkambe râtewbe pei gai gu lei. 11, Hei Tingwang gau, pe gu merua je ’nnam gai be lau, zai pe ba tâtew lutau gai be lau, pe teureime zai pechu ngaugailakme kia ramme tew'nsia gai be lau, dezai penui zuachu dai mak ra hangge zeu, ze acheu zeu. 12, Benjamin je pa ne, Tingwang kehungpeu, pe taihia ge pa tenang mak ze bam lei, naimikpui tâluî pa ne pechu guâgit bam lei, zai pe keituâ kena kak ge pa lungbe bâm hang tew lei, kacheu de lei. 13, zai Josepbe dage pa ne rang gai ze, pe ram dei ze Tingwang ne ’nnam gaibe peize chang lau, kehû ’mbe tinggîm gu kela yilangbe ramme neu, zai ’ngkângbe zeibe gechukbe gu neu. 14, naimik gu mâ-herachî yilangbe ramme ne, zai hekeu ting ramme gu keheube patbe neu. 15, gechîng ting deilua ramme gene perachî keyibe patbe ne, zai betun makbe deilua ramme gu keheube neu. 16, kedei gu kela yilangbe ramme benai chige puiting ze bambe ne, zai reheupuitum ge bambe peu, pe suiyibe neu, airamme ze Josepbe peireige peize wangchang lau, zai pe sikiname ruagene kaheguangpeu peize chang lau. 17, pe gu lungkeu raibe getumsei â pengeu di lei, zai bekie ramme â mangbuikie ramme de lei. Chiramme zene ziemmena je ’ntau gu lei, penui ’nteumena je kedeimik deulang ’mbe ’ntau tuan du lei. Ephraimbe gu chang 10me â chigum de lei, zai Manassebe gu changme â chigum de lei, kacheu de lei. 18, zai Zebulun deu ge pa ne sa ze, Zebulun gau, nang tatpatbe ge hesuiyi ’nta lau, zai Issakarbe gau, ning gu hetiampaîki ramme ge hesuiyi ’nta lau. 19, penui ne ziemmename je penui gu kedeilua ’mbe kûwang gu lei, chige penui ne kagesangbe herâtewbe ramme pei gai gu lei. Penui â sungkling gu lungyibe tuptew, zai deseizeu gu keheube baigaibe lutew daseu, kacheu de lei. 20, zai Gad deu ge pa ne sa ze, Gad ram tew'ndigaibe kau ze â ’nnam gai be lau, Gad â duiluî gum ze lîmkuâ bam lei, pa ne hebang kuak zai pe peî ning kuipang lei. 21, pa ne heram yilangbe pe hangge kakelang lei, chige hereikang muitewpeu gu hedam reikuâ gai bam daseu. Zai ziemmena gu besuitewme dage pa wang de lei, Israelme dage Tingwang gu samdiegaibe ramme benai hingde kapelingbe ramme pa ne tew gai de lei, kacheu de lei. 22, zai Dan deu ge pa ne sa ze, Danbe â Bashan gene ’nsakpatbe duiluî poine lei, kacheu de lei. 23, zai Naphtali deu ge pa ne sa ze, Hei Naphtali gau, ka'nchâbe ge helungwangchang ze bam lau, zai Tingwang gu ’nnamgaibe zene puigit ze bambe kau gau, ’ngkie zai benai tingpî lu le lau, kacheu de lei. 24, zai Asher deu ge pa ne sa ze, ’Mpeumi napoine ramme peireige Asherbe je ’nnam gai ze bam lau, pa ze â peize pe sikiname ne ’nchâlangbe chang lau, zai peize taudui ge pe pî sum lau. 25, ning gu ’ngkamchâ ramme â hegei benai kangâgeine gu lei, zai nang ring bam tâne ning ran du chize bam gu lei. 26, Hera gumbe kau mi de ga lei, hei Jeshurun gau, ningchu ngâ ra hangge pa â tinggîm ramme gene chua lu wang lei, zai pe gu pengêudibe gene tinggîm tat pelatat lei. 27, betunmakbe Hera ze nang ka'nseube bam lei, zai bekangbe â betunmakbe ba bam de lei, Zai pa ne heteureime je ningsua ’mbe guatuâ gai ze, zai tew'nsia gai be lau, kacheu de lei. 28, chigum ze Israelme temi chai ze lung de lei, Jakobbe gu depin runne lei, chêu benai wain ramme ge zeu, eu lei, pe gu tingsung kedibe ramme ne kezikkeu lei. 29, ning pau rega lei, hei Israel gau, nang gumbe kau zeu, Tingwang ne ripat kai beibe kau, ningchu ka'ngngâbe hinggei, zai ning gu kengambe hiazutki chang gai beibe gumbe kau chau la lau. Ning teureime hingkedun ze ning dage wang gu lei, zai nang ne penui gu kehube bâm ramme chai keniak gu lei, kacheu de lei. Deuteronomi perok 34. Pe peireige raw gaibe sam, Mosabe chaibe. 1, zai Mosabe â Moab kam gene Nebo deiloa ’mbe, Jeriko gene kêda ’mbia Pisga loa'ntûm ’mbe hang di de lei. Zai heram leine Tingwang ne pechu teilia kam bei de lei, Gilead gene Dan, 2, Ephraim benai Manasse, Naphtali leine, Juda ram leine, tingrun sungkling riâ changbe, 3, Negeb zai bekamram chize â meupi-bang ramme gu namdi Jeriko kam Zoar riâ chang zeu. 4, zai Tingwang ne pechu acheu ze, Ning chaname je I pei gai gu lei ze Abrahambe, Isaakbe, zai Jakobbe dage I deseugaibe heram ze aize de lei; chize ning mik ne ngau le ra I ne lun bei de lei, kane chilia ’mbia nang kapat mak ra lei, kacheu de lei. 5, chigum ze Tingwang gu samluigumbe gene Moab dei ge Tingwang guâ ka'ngguapeu Mosabe chige chai gai di de lei. 6, zai pa ne pechu Beth-peor gene kelam ’mbia Moabram ge pechu pe kam ge bai gai bei de lei. Kane nemai riâ chang ze mî de pechu baigaibe bam chî mak lei. 7, Mosabe â pa chaibe ting ge pe kum 120 di de lei, pe mik kezin mak, zai peranchi du ’ngnginkeu mak bam de lei. 8, zai Israelme Moab kam ge Mosabe je hezie 30 kechai heu ze bam de lei. Chipau châng dege Mosabe je puîhapbe ting benai kadesuibe ting ze kam gai di de lei. 9, zai Nunbe na Joshuabe â kaningchingbe herui ne puigit bam de lei, Mosabe ne pe peireige pe ba die gai bei dadegeu. Chipauziegene Israelme ne pe kuâ pheu de lei, zai Tingwang ne Mosabe je diegaibe luigum tew de lei. 10, zai Israelram ge Mosabe gumbe kau kemeu'mpeu, Tingwang ne pe zu luîtak chibe kau mî de pat mak lei. 11, ka'nchetbe benai ningdaulakbe ramme tew gai ra Ijipram ge Pharaobe benai pe gu ka'ngguame dage, zai pe ram pelane ge Tingwang ne pechu lang gaibe ge. 12, zai Israelme leine mikngau ge Mosabe ne peranchibe rezie leine zai tâ kedibe benai kehingbe leine tewgaibe ge pa gumbe kau mî de ga de lei. Nemai hang âne aigene luai gai de lei. Deuteronomy hang âne nemai gu episode ze nâlangbe de lei, aigene Deuteronomy gu leisikuak ze luai gai de lei. Nangnui kiachube gene luaibe kechangbe, ’ngkingmi ze, ’ngkingmei ze, ’ngking gai dime hangtewmena reige peize Hera ne hingnam gaibe chang lau. Wang kadaibe video ge âne, anui ruage kechîngme hangkat ne request tew gaibe luigum ze, Jobbe gu leisi kai dai gu lei chiziegene, haimena Jobbe gu leisi ’ngking ra hangge haimena hegui ze kuâ bam lau rang gai da. Nangnui haimena zu tuâ kesang da.